Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Nuestro invitado de esta noche es símbolo de ética y profesionalismo. Hoy cierra un capítulo en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión, su segunda casa por más de 30 años, además de otros medios. Reportero, conductor, jefe de información y fundador de Urbis TV Morelia. Ha sido gran ejemplo de compromiso y pasión por la verdad. Al jubilarse deja una invaluable escuela de periodismo para las futuras generaciones, inspirando a quienes siguen su huella en la noble misión de informar con integridad. Hoy en La Fogata nos acompaña Rafael Silva Reyes, así que lo invitamos a disfrutar de esta interesante plática. Esta noche me llenaré de emoción, de melancolía. Estaré platicando con un amigo que tiene una trayectoria enorme en lo que es el área del periodismo, más de 30 años que se ha dedicado a ello. Y quizás podría ser que esta sea una de las últimas entrevistas o la última entrevista que se le haga todavía siendo parte de su segunda casa, del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Y a mi lado está mi amigo del alma, Rafael Silva. Rafa, me vas a hacer llorar, me vas a hacer reír porque te conozco. Eres una persona llena de sorpresas que tú nos compartes y nos contagias de tantas cosas. Y ahorita al saber que te vas a ir, ya así como que digo, qué tramposos, ¿por qué me tocó entrevistarte a ti? ¿Quién sabe? A lo mejor estábamos entre una tómbola. No, Luisa Zamudio, muchísimas gracias por la invitación, muchísimas gracias por esta deferencia, muchísimas gracias por mantenerme dentro todavía de mi segunda casa, el Sistema Michoacano de Radio y Televisión, y aquí estoy a tus órdenes. Hoy te toca entrevistarme. A mí me ha tocado entrevistar a mucha gente, a muchas personalidades durante muchos años, 32 años, más o menos casi pegándole a 33. Pero hoy, pues vamos a platicar. ¿Para qué vamos a llorar? Vamos a reírnos, vamos a recordar algunas anécdotas y vamos a platicar. ¿Qué te parece? Es lo mejor. Claro, y sobre todo de esta trayectoria, 32 años. ¿En cuántos medios has estado, Rafa? Fíjate que son solamente muy pocos. De lleno, mi estancia, o mejor dicho, mi estancia en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión empezó por dos amigos, dos compañeros que trabajaron también aquí hace muchos años, pero que fueron compañeros míos en la radio de la Universidad Michoacana de San Nicolás de Hidalgo. Ellos son Manuel Ángel Cortés y Humberto Méndez Campo, a quienes les mando un saludo desde aquí. Ellos son los culpables de que yo esté aquí desde hace 30 y tantos años en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión, porque cuando yo inicié en los medios, yo inicié como operador grabador en la cabina de XESV Radio Nicolaita, La Voz, de la Universidad Michoacana de San Nicolás de Hidalgo. Y un día, Humberto Méndez Campos me dijo: Rafa, están abriendo una convocatoria en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión para conductores de noticias. Ve, yo ya había hecho mis pininos de locución con Humberto Méndez, me había echado palomazos, distintos palomazos con él y con el propio Manuel Ángel Cortés, que entraba un poco más tarde a un horario de 4 horas en locución en la radio Nicolaita. Ya había hecho eso, entonces me dijeron: ve al Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Le dije yo a Humberto: oye, pero ¿quién se queda a operar la cabina? Y me dijo Humberto: yo me quedo. Eso. Y entonces ahí me tienes, viniendo al Sistema Michoacano de Radio y Televisión como en 1989, más o menos.
Y era una fila interminable de aspirantes. Claro. Le daba la vuelta a la cuadra. Tenía muy poco de haber Sí. iniciado el sistema. 4 años. 4. 4 años, 5 años. La fundación del sistema es 1984. Estamos cumpliendo 40 años. Así es. Bueno, pues estoy hablando de 5 años. Si no soy parte de la generación fundadora, pues sí como de otra generación como a la mitad, porque las generaciones se parten a través de los 10 años, ¿no? Bueno, pues yo a los 5 años ya estaba por aquí haciendo los pininos, tratando de ingresar al sistema michoacano de radio y televisión. Bueno, pues como de 200, 300 personas que vinimos a hacer pues todo lo que nos recomendaron hacer quienes estaban al frente en esos años, pues nos quedamos 8 personas. 8 personas en noticias. Inmediatamente hubo un proceso de capacitación muy breve y nos mandaron a trabajar a la calle. ¿Y era lo que tú esperabas? A ¿Te mí me sorprendiste? ¿Te dio miedo? ¿Qué pasó? Porque llegas y enseguida te mandan, como a muchos nos ha pasado. Sí, Llegas sí, y a sí. ver esto, tal. Sí, inmediatamente a las calles y me tocó cubrir policíacas No, bueno. de manera inmediata. Entonces, pues el aprendizaje ahí es vasto y los mismos compañeros que estaban en la fuente, pues te van orientando, te van diciendo, te van pues aconsejando sobre cómo tienes que escribir, evitar los gerundios, bueno, un sinfín de cosas. Y en televisión, pues era muy distinto a la prensa escrita, porque en televisión en aquel entonces tenías que escribir a la mitad de la hoja porque los conductores no había teleprompter. Entonces había un guión físico y tenían que leer de la mitad de las hojas para que su mirada a las cámaras pues no se viera así como que estaban leyendo, sino Claro, rápido. que se vea más natural. Sí, exactamente. Entonces, todo eso fue un aprendizaje. No esperaba yo encontrarme tan rápido con gente tan profesional como me encontré en el sistema michoacano de radio y televisión. Me encontré a un Ricardo Saldaña, a un Jaime Tena, a un Jorge Hidalgo, a una Araceli López Valdés, a Eliseo Caballero Ramírez y muchas otras personas, por ejemplo, en edición que hoy pues lo recuerdo con mucho cariño, con mucho afecto, porque nos enseñaron aquellas 8 personitas que acabamos de ingresar, que teníamos 21 años, otros más jóvenes, 23 años, algunos hasta 19 años tenían por ahí, acababan de ingresar, pero después de un tiempo sí fue lo que yo buscaba. Dijiste, noticias es lo mío. Sí, noticias. Y evidentemente, pues yo venía de la radio, entonces venía de hacer muchas voces, practicaba yo. Y mi dicción, pues en la lectura también no era muy mala, sigue siendo regular, entonces eso me ayudó muchísimo, muchísimo. Y pasamos de cubrir la fuente policíaca a cubrir la fuente educativa. Al mismo tiempo, seguía yo trabajando en la Universidad Michoacana de San Nicolás de Hidalgo, entonces me tocó jugar con mis horarios y cumplirle a las 2 instituciones. Difícil, pero sí. Difícil, pero lo lograste, porque te despides de estas 2 instituciones en las cuales vamos a hablar después de este corte y sobre todo aquí en esta casa, todo lo que has forjado. ¿Y cómo llegas a la conducción? ¿Y cuántos conductores de noticias tenemos aquí que quizás pues, no se pueden comparar contigo, querido Rafa? Ay, muchas gracias. Vamos a una pausa y regresamos aquí a Fogata. Regresamos ya aquí a su programa La Fogata y estamos platicando con Rafael Silva. Rafa, nos hablaste de 2 fuentes que cubriste en el bloque pasado, pero no fueron únicamente esas 2 fuentes, sino yo me atrevo a pensar que cubriste todas las fuentes que puede haber en un noticiario. Todas. Sí, empezamos con policíacas y te digo ahí, los compañeros de policíacas nos empezaron a meter en el ambiente, en la redacción, aunque reitero, aquí se escribía distinto por cuestiones de televisión, pero cubrí policíacas, cubrí empresariales, que no les sabía absolutamente nada.
a empresariales, pero aprendimos, evidentemente. Cubrimos también el sector educativo, cubrimos el sector de la salud, cubrimos el Congreso del Estado o la legislatura. Y en aquel entonces el premio mayor para los reporteros era cubrir la fuente del gobierno, la fuente oficial, claro. Bueno, pues ahí estuvimos cubriendo también a varios gobernadores en sus giras de trabajo, destacando lo que hacían por Michoacán. Llegábamos rayando aquí al Sistema Michoacano de Radio y Televisión y nos decía un productor que hoy tienes aquí mismo en La Fogata, mi querido Fabio, pues hay que meterse rapidísimo a dar la información. No alcanzábamos a escribir, pues por teléfono, y conectábamos el híbrido y al aire a veces a las 11 de la noche, porque teníamos emisión de un noticiero a las 11 de la noche. Sí. Y había un noticiero de las 8 de la noche y estaba también el vespertino, que era a las 3 de la tarde. Es decir, en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión teníamos 3 emisiones informativas. 3 de la tarde, 8 de la noche. Y diario. Y 11 de la noche y diario. Evidentemente también me tocó en alguna época cubrir el telefax, que era un aparato grandotote que nos estaba llenando de información de las distintas agencias que existían. En ese entonces el Sistema Michoacano de Radio y Televisión pues tenía contratos con EFE, si mal no recuerdo, y con Notimex. Notimex sobre todo. Fui corresponsal de Notimex también. Ve. Pero Rafa, hablemos de tu faceta como reportero, porque tienes varias facetas que vamos a ir platicando rápidamente. Como reportero, ¿cuáles fueron, digamos, tus dificultades? Como reportero se enfrentan a muchas cosas. Se enfrentan a que les cierren las puertas, a que ya hay reporteros que les dan chayote en ese tiempo. Muchos recibían su chayote y les daban a ellos la primera nota. ¿Cómo fue? ¿Cómo te moviste tú entre tantos reporteros también que había? Lo que pasa es que el Sistema Michoacano de Radio y Televisión es una casa muy noble. Nosotros salíamos con nuestros recursos, con los recursos del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. En ese entonces nosotros empezamos con una flotilla de bochos, de vehículos Volkswagen, y en esa nos tocaba movernos a todas partes, y los muchachos camarógrafos les tocaba moverse como choferes también al mismo tiempo. Sí. Entonces, las órdenes de trabajo que nos emitían desde la Subdirección de Noticias contemplaban un reportero y un camarógrafo para cubrir ciertas actividades durante el día. Eso se agendaba, evidentemente, pero también teníamos que estar muy al pendiente de lo que era la noticia, de lo que surgía en el momento. Y ay de ti si no traías eso a lo que te enfrentaste en ese momento, porque pues no había celulares, no teníamos celulares. Claro. Después entró el Viper, pero teníamos manera de comunicarnos por teléfono todos los reporteros de los distintos medios de comunicación, y pasó esto, y pasó aquello, y entonces, si no llevabas la información, pues te la ganaban. Claro. Y había que estar muy al pendiente. ¿Cómo me moví? Así, con mucha honestidad, con mucha claridad en las cosas, con mucha responsabilidad, porque quien es reportero, quien es periodista, tiene que manejarse así. Con ética. Con ética profesional, y aparte ser muy limpio, muy honesto, porque está informando a la sociedad. Y si tú informas mal, pues imagínate, ¿no? Llevas una noticia mal hecha, no se puede. O mientes, tampoco se puede. Entonces, eso es lo que a nosotros yo creo que nos hizo pues caminar en esta senda, ¿no?, del periodismo. Hoy, pues con un trabajo ético, honesto, como dices tú, pero siempre también lleno de satisfacciones en lo personal. Ese es el gran reto. Y evidentemente, para hacer este trabajo tú tienes que leer también mucho. Claro. No para que algunos otros autores o editorialistas o reporteros incidan sobre lo que tú puedas pensar. No, claro, pero sí para estar enterado de lo que pasa. Eso hasta hoy en día lo tiene que seguir haciendo cualquier periodista o reportero. Estar leyendo todos los días. Si puedes, hasta, bueno, ya no hay periódicos, pero bueno, hay que leer entonces en internet.
Sí, es que tienes que levantarte con las noticias y acostarte con las noticias. Exactamente. Y tú en esa época, pues también habían otros reporteros, ¿no? Que también, pues yo creo que formaron, no sé, una etapa que ustedes han sobresalido como periodistas. En esa etapa había muy buenos periodistas, muy buenos reporteros. Voy a tratar de mencionar algunos que son mis amigos, a quienes estimo todavía muchísimo. Eduardo López Nolasco, Jaime no recuerdo, Jaime López Martínez, se encontraba en ese entonces. Había hoy es abogado, litigante muy bueno, da profesor. Teodoro Barajas era reportero. ¡Ay, sí! Teodoro Barajas era reportero. Y había otros muchos, ¿no? Rosalinda Cabrera, que cubrió La Fuente Educativa muchos años, su esposo Fernando, muchísima gente que estábamos en los medios y que nos comunicábamos y que estábamos siempre al pendiente de lo que pasaba en cualquiera de las fuentes, ¿eh? Uh-huh. No había ahí distingos de que tú cubres policíacas y ahora voy con mis cuates de policíacas, ¿no? Lo mismo podíamos reunirnos aquel reportero de policíacas con quien cubría educativas o empresariales o la propia fuente del gobernador. Oye, Rafa, ¿y qué me cuentas? Porque obviamente había muchísimo trabajo como reportero, pero también había diversión como reporteros. ¿Qué tal las fiestas? Además, ¿cómo celebrábamos el Día del Periodismo? ¿Cómo lo celebraban ustedes? Había reuniones entre grupos de periodistas, pero también en ese entonces el gobierno del estado hacía pues una reunión para periodistas. Era un desayuno el 7 de septiembre. 7 de junio. Sí. El 7 de junio hacían ese desayuno y ahí nos reuníamos todos porque también había un premio estatal de periodismo. Y ahí entraban a competir quienes estaban en medios escritos, en la radio o en la tele. Y evidentemente presentaban trabajos y pues había un jurado que discernía sobre cuál era el mejor trabajo en los diferentes géneros. Y evidentemente pues ese día se entregaba el premio, un premio económico, sí, efectivamente. Nunca supe de cuánto dinero se habló. Pero también había el reconocimiento en el papelito, un diploma, una medallita. Y bueno, había pleno respeto también a aquellos compañeros que se hacían acreedores al premio estatal de periodismo. Hoy ya eso todo desapareció, entonces las reuniones con los periodistas pues ya son más de cuates, ¿no? Claro. De echar relajo y desestresarse de todo lo que es el trabajo cotidiano, porque el periodismo estresa y todos los periodistas de antaño yo creo que tienen úlceras. Sí, a eso quería llegar. El periodismo ya no es igual que antes. No. Este premio también pues ya no lo dan, ya no hay tanto reconocimiento o ya no hay reconocimiento para los verdaderos periodistas. Sigue habiendo reconocimiento. ¿Ha cambiado? ¿Cómo es? ¿Se transforma? ¿No es lo mismo? Ha cambiado un montón. O sea, desde que utilizábamos las máquinas de escribir Olivetti, que estaban en las oficinas y el teclado, a que nos cambiaron a las computadoras y quienes tecleaban muy fuerte. Te voy a decir una cosa, Para hacer el guión del noticiero del Sistema Michoacano de Radio y Televisión, teníamos que meterle, yo no me acuerdo si eran 4 o 5 copias, y era papel carbón y papel con papel carbón y papel revolución, porque eran un montón de copias. Entonces la original que tecleabas tú en la máquina, pues la tenías que teclear muy fuerte para que pasara. Entonces la original, pues se la dejabas al conductor. La segunda se la dejabas al co-conductor. La tercera la tenías que bajar a edición para que los muchachos pues supieran de qué se trataba, dónde estaban los insertos, con qué había que ilustrar. La cuarta, yo no me acuerdo a quién diantre se le entregaba, pero eran un montón de copias. Y bájalas y súbelas. Pues sí, tenía que ser al director de cámaras, me imagino. Sí. ¿No? Ya no me acuerdo, pero eso nos tocó, ¿no?
Entonces, eso ha cambiado, pues, evidentemente, muchísimo con la telefonía celular, con las redes sociales, con el Facebook, con el TikTok, con X, ahora se llama Twitter, ¿no? Sí. Entonces, a nosotros nos tocó transitar. Digo, Pues y no por soy todo tan eso, y grande. lo has usado todo. Sí, todo, porque, bueno, yo soy un periodista del siglo XX, pero estamos en el XXI. Pero a mí has me pasado tocó por esa todo, transición. Rafa. Claro. Yo conocí a Michael Jackson negro. Y ya Imagínate. después se puso güero. Sí, bueno. Pero ahora, ya después de todo eso... No nos vayan a regañar, ¿no? Por Sí, eso. no, ¿verdad? Rafa, das tu salto a la conducción del noticiario. ¿Cómo fue? Eso fue casi al inicio de que yo ingresé aquí. Porque te decía, teníamos noticiero a las 11 de la noche. Y quien estaba al frente del noticiero de las 11 de la noche era mi muy estimado y amigo Jorge Hidalgo Lugo. Entonces él necesitaba también un co-conductor. Y no sé por qué azares del destino, a lo mejor por una buena dicción, me dijeron, va Rafa. Y púmbale. No me quitaron de la reporteada. No, eso sí Pero no. yo seguí reporteando en las mañanas y en las tardes me iba a la universidad y en la noche estaba aquí a las 9 de la noche para revisar guiones, así los que te decía, y a las 10:45 de la noche teníamos que estar en el set, en el estudio, porque si no Fabio nos lo cerraba, o Mario Gallegos, o Polo, que eran los productores. Sí. Entonces había que estar ahí y pues de ahí empezamos a generar la conducción. Después se canceló con el tiempo el noticiero de las 11 de la noche y pasamos con otros compañeros que venían en aquel entonces de otras televisoras a nivel nacional y que eran los conductores. Se fueron y me tocó quedarme a mí cerca de 11 o 12 años como titular en el noticiero de las 8 de la noche. ¿Y eso para ti qué ha significado? Es un crecimiento enorme y una satisfacción enorme porque me podía dirigir a miles de personas que veían el informativo del Sistema Michoacano de Radio y Televisión, no solo en Morelia, sino en todo Michoacán. Teníamos una gran cobertura. Pues teníamos el 84% de cobertura que además nos podían ver en parte de Guerrero, Colima, Guanajuato, y que afortunadamente aún seguimos teniéndolo. Sí, pues imagínate lo que significaba para un muchacho de escasos 24 o 25 años de edad el que te vieran ya en otras localidades de Michoacán con un noticiero tan importante como era el del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. El noticiero del Sistema Michoacano de Radio y Televisión, los noticieros del Sistema Michoacano de Radio y Televisión siempre fueron la columna vertebral del sistema, porque en ese informábamos de las actividades que tenían los michoacanos, culturales, académicas, de gobierno. Había hasta servicios. Sí. De gobierno, exactamente. Servicio a la comunidad. Servicio a la comunidad. Y bueno, pues siempre, los noticieros siempre fueron de una hora, siempre de una hora. Y nos alcanzaba muy bien el tiempo porque a nosotros nos enseñaron que teníamos que tener la capacidad de decir todo en muy poco tiempo, como es la televisión. Y es por ello que nos vamos a ir precisamente a una pausa y regresamos aquí a su programa La Fogata para seguir conversando con nuestro querido compañero y amigo Rafa Silva. Ya estamos de regreso aquí en su programa La Fogata y continuamos con esta plática con nuestro amigo Rafael Silva. Rafa, no únicamente estuviste... Esto está chisporroteando. Esto está chisporroteando, tienes razón. Como que te calienta de este lado y de este lado estás como que un poquito frío. Hay que traer unos pollos y ahí darle la vuelta, ¿no? Ándale, otra ocasión. Ay, sí. Sí, riquísimo. unos pollitos ahí. Rafa, pero no únicamente has estado en el Sistema Michoacano, hablamos de los Nicolaitas, hablamos de programas especiales, hablamos de programas de reportajes semanales, Voz Directa, hablamos también de las coberturas que se hacían para el gobernador, los informes de gobierno, el grito, tantos otros eventos especiales. ¿Cuántos no has cubierto?
Pues, ¿cuántos no he cubierto? Pues yo creo que... ¡Todos! Yo creo que todos. O sea, sí, efectivamente, las elecciones, Ajá. todos los procesos electorales, independientemente si estuve dentro del Instituto Electoral, el Instituto Nacional Electoral, si hicimos las transmisiones, nos tocaba ir a las giras para ver cómo se instalaban las casillas en regiones de Huetamo, de Apatzingán, nos lanzábamos hasta allá, la cobertura. También estuvimos en Voz Directa, en La Voz de Michoacán, haciendo este tipo de programas especiales. Ajá. Estuvimos en Los Nicolaitas, efectivamente, fui uno de los conductores pioneros de Los Nicolaitas en la Universidad Michoacana. Te decía, fuimos corresponsales de Notimex, algunos, cerca de 4 años, con Gerardo Hernández también. Y bueno, las coberturas especiales de El Grito, del 30 de septiembre, aniversario del natalicio de don José María Morelos y Pavón, las aperturas de los ciclos escolares en la Universidad Michoacana, que cobra mucha relevancia, el aniversario del natalicio de don Miguel Hidalgo y Costilla, la entrega de premios Padre de la Patria, las aperturas de las legislaturas en Michoacán. Bueno, creo que todo, Luisa, todo nos ha tocado. Es tanto tu amor por el periodismo, tanto tu entrega por comunicar, que nació Urbis. Ah, sí. Ese es otro asunto totalmente, bueno, pues vinculado efectivamente al periodismo. Urbis TV Noticias o Urbis Comunicaciones nace un 12 de mayo. Nació hace 12 años, 13 años, con una inquietud. 2011, entonces, ¿podría ser? 2012. 2012. Sí, 12 de mayo del 2012. Y nace muy, muy chistoso. Fíjate que yo tenía la intención de hacer un noticiero distinto para redes, porque en ese entonces, bueno, había 2 agencias que fueron pioneras en redes sociales y en páginas web en Morelia, Michoacán. Pero hacían justamente un periodismo con fotografía y texto. Y nadie había hecho un noticiero de televisión para páginas web. Entonces, a mí me nace esa idea y empiezo a generar un noticiero de televisión, aunque no era para televisión, era para redes o para página web, pero muy similar a lo que se hacía en televisión. Lo generamos, lo ofrecimos porque había que comer, claro, evidentemente, y nos mantuvimos un año en una de las agencias que ya estaban aquí. Pero así nace Urbis. Y después de que Urbis como tal prestó el servicio, digámoslo así, a una de esas páginas web en Morelia, nos separamos y lo empezamos a generar de manera directa. Y lo bautizamos como Urbis TV Noticias. Es ahí donde nace formalmente, porque un año estuvimos con otro nombre. Ajá. Pero desde ahí empezamos con ese espacio informativo nosotros y después fuimos creciendo ya en Facebook, en las redes sociales, en TikTok. Hoy estamos en todas las redes sociales, evidentemente, y generamos un producto aparte en YouTube. Pero todo tiene que ver con el periodismo, efectivamente. Urbis. ¿Cómo no te cansas? O sea, porque, a ver, estaba Urbis, el sistema michoacano, la Universidad Michoacana. ¿Sí? Claro que sí. Y aparte, también hubo un tiempo, unos años, que estudiaste. O sea, Rafael Silva, ¿cómo se organizaba? Sí, y un año también como coordinador de comunicación social en el Poder Judicial de Michoacán. Sí. O sea, ¿cómo lo hacías, Rafa? Pues me partía en 1000 pedazos. Como la canción. Sí. Y tenía que llegar a la casa y decir, ya me voy vieja, ya vine vieja y vámonos, ¿no? Así como Pedro. Y fuiste conociendo a tus hijos poco a poco, sí, me imagino. Poco a poquito, pues ni modo, ¿no? Imagínate. Había que llevar la papa a la casa, pero bueno,
Pero era más porque que nos gustaba. Es a lo que voy, Rafa. Era porque nos gustaba. Que conociéndote, más que sea por el trabajo, por la chamba, es por esa pasión que siempre Sí. has demostrado. Si el periodismo no lo puede dejar un periodista. Claro. Va a ser hipócrita, fariseo, sepulcro blanqueado, como les dijo Jesús a los mercaderes en el templo, el que diga, me retiro del periodismo y nunca más vuelvo a tocar una máquina de escribir, un teclado de un celular para escribir o simplemente redactar alguna cuestión que tenga que ver muy cercana al periodismo. Y es que es tanta tu pasión, precisamente por tu profesión, que antes de irte, de dejarnos aquí en nuestra segunda casa, ándale, metes un proyecto para un nuevo noticiario y con otro perfil, rompiendo ciertos esquemas de quizás lo tradicional, ¿no? Sí, pero antes déjame decirte lo que me preguntas. Efectivamente, también hubo un tiempo para estudiar. Así es. Y en ese entonces ingresé pues a mi casa también, la Universidad Michoacana de San Nicolás de Hidalgo, a estudiar la carrera de Lengua y Literaturas Hispánicas, de la cual soy egresado y soy de la primera generación. Entonces ahí nos dedicamos otro ratito a estudiar y después reingresamos nuevamente al Sistema Michoacano de Radio y Televisión y la dirección general que encabeza hoy Yello nos da toda la confianza para meter este proyecto que sí efectivamente era un proyecto distinto, diferente, no que se abordaran las noticias de otra manera, ¿no? Porque las noticias, decía yo a Yello, las noticias aquí las damos como son noticias y unas tendrán que ver con juego, otras tendrán que ver con mucha seriedad, otras tendrán que ver con situaciones que le duelen y lastiman a la gente, entonces hay que darlas como son, pero para todo hay tiempos. ¿Cómo surge esto? Bueno, pues entendiendo efectivamente que hoy quienes están campeando en el terreno del periodismo, pues son las redes sociales. Así es. Entonces, si vamos a hacer un noticiero de televisión, tenemos que acercarnos a redes sociales e interactuar con la gente que todo el tiempo está en redes sociales desde que amanece hasta que anochece. Entonces tenemos que ser muy digeribles y tenemos que ser también muy auténticos con nuestro lenguaje. Un lenguaje simple, llano, sencillo, que todo mundo entienda, como se entendía cuando escribías para un periódico o para la televisión. Igual hoy toda la gente tiene que entender este lenguaje que está dedicado a las redes sociales. Y yo considero que precisamente esa manera tuya tan espontánea, tan natural, y que siempre has estado a la vanguardia, porque así ha sido, y siempre te levantas con las noticias, te duermes con las noticias, o sea, es algo que ya forma parte de tu esencia. Creo yo que esto es una escuela la que estás dejando y la que te ha hecho ser de los mejores periodistas. No me vas a creer, y pero... el mejor conductor de noticias. Dicen, gracias. se tenía que decir. Y se dijo. Y se dijo. Ay, qué bárbara, ¿no? No, pues honor que me haces. Pero sí, tienes razón. No me vas a creer. Todos los días trato de levantarme temprano, o más bien ya es como un relojito natural. A las 7 de la mañana ya estoy despierto y lo primero que hago es abrir, prender la computadora y ver qué dicen los distintos medios de comunicación. Yo no sé si esto sea un pecado mortal, porque voy a tener que confesarme entonces, pero hasta las 9, 10 de la noche estoy revisando qué está pasando. Me gusta estar enterado y me gusta estar enterado porque es mucho más fácil transmitirle a la gente lo que reconoces, lo que haces tuyo. Pero es que también es tu personalidad, Rafa. Es tu personalidad y tu forma de hacer o de difundir, de compartir las noticias, que creo yo que muchos chicos que apenas están en esto, pues tú vas a ser un referente o eres un referente muy importante para muchos. Ojalá que sea... ¿Eres consciente de eso? Porque tú estás contando parte de tu historia, entonces dicen al César lo que es del César y yo tienes no, que reconocer. la verdad que no, pero me lo han dicho.
Me lo han Entonces dicho, oye, reconócelo. sí, lo tengo que reconocer, evidentemente, Ok. pero yo creo que habrá tiempo para todo hoy. No me caí el 20 en este asunto porque, pues la verdad, yo soy hasta dicharachero en los espacios Sí. informativos. Por eso, Y esa es tu bromeo marca. y con cosas con las que puedo bromear, evidentemente. ¿Por qué? Porque eso es lo que yo te decía, hay que democratizar la información. ¿Cómo democratizar la información? Pues que llegue a la gente, que le llegue al pueblo, aunque hoy sea parte de un eslogan, pues le tiene que llegar a la gente la información, porque te voy a decir otra cosa, la información es poder. Sí, totalmente. Y si tiene la gente la información, va a tomar mejores decisiones en base a lo que está escuchando, a lo que está leyendo, a lo que está viendo. Evidentemente, un periodista, y te lo voy a decir, no puede, hoy por ahí hay saludos. Erich, saludos, Rafa. Un periodista en un informativo, antes se decía, no puedes editorializar en un informativo. Hoy lo tienes que hacer, porque hay un crecimiento impresionante de las redes sociales, pero está en ti como teleauditorio, como radioescucha, como cibernauta, el definir si aquel que está atrás del micrófono, de las pantallas, o que está escribiendo en redes, pues te está diciendo la verdad, ¿o no? Claro. Y para ti te voy a dar dos nombres. Para ti, ¿qué significa un Erich y una Dafne? Son compañeros de vida, porque son familia del Sistema Michoacano de Radio y Y Televisión. son con los que terminas. Son con quienes concluyo este proyecto que nos aceptó Yello y que pegó, ¿eh? Sí, claro, totalmente de acuerdo. Pegó perfectamente bien. Y ellos dos son dos profesionales que han estado conmigo y con el Sistema Michoacano de Radio y Televisión durante muchos años. Así es. Erich empezó cubriendo deportes, tú lo sabes. Sí. Y Dafne estaba en cultura. Entonces hoy hacemos un equipazo con Astrid, con Mayra, con Erich, con Daf. Bueno, ya no estoy yo, pero seguimos siendo. Pero es que ese tú dejas equipo. eso, ¿no? O sea, yo considero que les dejas un gran compromiso, Rafa, porque son tres y de tres personalidades diferentes, ¿no? Y que de alguna manera, pues tú eras quien los encabezabas, es tu proyecto, es quien decía hacia qué rumbo vamos, ¿sabes? Porque, ¿qué pasa entonces? Pues van a tener que echar toda la carne al asador. Van a tener que echar toda la carne al asador. Y que confiamos plenamente en ellos, obviamente. Yo estoy seguro que lo van a hacer. Claro. Estoy segurísimo que lo van a hacer. Porque quizá con Erich no alcanzamos a conducir o a vernos en otros espacios informativos. Pero, por ejemplo, Dafne, bueno, pues estuvimos juntos en muchos informativos de las 8 de la noche. Y en eventos especiales. Entonces hay como ya cierto acompañamiento, nos conocemos perfectamente bien. Erich se incorpora también, pero Erich ha conducido también en otros momentos y pues sabe lo que tiene que hacer, evidentemente. Entonces yo estoy plenamente seguro de que ellos van a llevar a buen cauce este informativo. SMR TV Noticias, periodismo radiofónico, porque vamos a radio, y la radio del Sistema Michoacano de Radio y Televisión se escucha allende las fronteras. Creo que hasta Júpiter, ¿no? No, hombre, ya a nivel mundial, estamos pues en redes. Y a nivel mundial mandamos una pausa y regresamos aquí a su programa La Fogata. Estamos ya de regreso aquí a La Fogata y Rafa, ha llegado el momento de la nostalgia, de la risa y de una anécdota, porque no creo que nos alcance más el tiempo. Y hay algo que quiero preguntarte. ¿Qué sentiste cuando entramos a despedirte ese día el viernes, en el noticiario? Viernes 18 de octubre. Pues fíjate ¿cómo te lo puedo explicar? Ese día cumplí yo 60 años de edad. Ese día se marcó también como mi entrada al prejubilatorio por los años de servicio, los años laborados, los años trabajados.
ese día, Erich había estado una semana antes diciéndole a la gente, vamos a iniciar con la cuenta regresiva. Y faltan 5, y faltan 4, y faltan 3. Ay, así, eso se siente. Y así como cada día, para dar la noticia el viernes de que yo me ausentaba del proyecto informativo de periodismo radiofónico. ¿Qué se siente? Se siente un nudo en la garganta, porque dejas muchos años a mucha gente estimada, querida. Dejas a toda una redacción que conociste por muchos años. Voy a tratar de poner algunos nombres, aunque sé que el tiempo en televisión pues es muy rápido, se va muy rápido. Olga, Mayra, Dafne, Astrid, tú que fuiste parte de Noticias hace algún tiempo, Fabio, nuestro productor, la gente de edición, mi compadre Luis Manuel Zarco, El Taque, Lupita Becerril, Leti Ruano, Gustavo, Gerardo Hernández. Omar. Sí, muchísima gente. Dejas muchísima gente y te acuerdas de que todos los días tenías que subir hacia Santa María de Guido, desde donde estuvieras en Morelia, hacia esta tenencia. Y te acuerdas del Camino de los Gatos, que nunca lo arregló el ayuntamiento, pero bueno, en fin. Pues sigue igual. Sigue igual. Te acuerdas del Camino de los Gatos y dices tú, son de las últimas veces que voy a subir a trabajar al noticiero, ya sea para subir la información o para preparar un noticiero. Y son de las últimas veces que voy a ver diario a toda esa familia. Con la que bromeabas, porque si algo te caracteriza es precisamente a quién respetas, Rafa, quiero yo que me digas, porque con todos bromeas. Sí. Y de una forma que es agradable y de una forma que obviamente también nosotros extrañamos ya. Tan pronto. Sí. Bueno, ¿con quién no bromeo? Con Jesús el Nazareno. No, pues espérate. A él le debo todo mi respeto y claro, todo lo que tengo y lo que soy. Eres un hombre de fe. Sí, por supuesto. Por supuesto. Claro que sí. Pero fíjate que sí bromeo, soy dicharachero, a veces soy mal hablado, mucho diría yo, pero no majadero, que es distinto. Y yo creo que eso me ha acercado tanto con ustedes, porque no soy hipócrita, porque trato de llevarme bien con todos y trato de buscar amigos, porque para eso estamos, para ser amigos. No sabemos cuándo vamos a ocuparnos unos con los otros. Pero sí, yo también ya los extraño, fíjate. ¿Qué y te apenas ha dado? Van 2 meses. ¿Qué te ha dado el sistema, Rafa? Todo. Absolutamente todo. Tuve el privilegio de conocerlos primero a ustedes, a toda esta gran familia, y después a todos a quienes entrevisté. Hoy, bueno, ya no están, pero en septiembre pasado, el último día de septiembre de 2024, se fue una persona de la Presidencia de la República a la cual yo entrevisté en 2006 en campaña. Mira. Y entrevisté a todos quienes competían en esa ocasión por la Presidencia de la República. Entrevisté a quienes hoy dirigen la Federación Mexicana de Fútbol, entrevisté a Arsenio Farel Cubillas, entrevisté muchísima gente. Me ha dado enormes satisfacciones el sistema michoacano de radio y televisión, en lo particular y en lo profesional. Ya le pegué al micrófono, se va a oír. ya sabes todo eso. Pero muchísimas satisfacciones. Rafa, ¿qué le dejas? ¿Qué le dejas al sistema? ¿Qué le dejo al sistema? Pues quisiera dejarle mi pleno reconocimiento, porque me dio todo.
Dejas tus años también aquí, tu Sí, sabiduría. pero eso es relativo. Ujú. Eso es relativo porque a la vuelta de la esquina nadie se va a acordar. ¿Qué pasa cuando un familiar cercano muere? Se van a acordar de él la primera y la segunda generación. La tercera ya no, Así es. ya no. Entonces yo lo que le puedo dejar al sistema es mi pleno reconocimiento como una institución de gran valor que tiene mucha gente profesional, responsable y bien luchona. Porque hubo temporadas, Luisa, que no teníamos ni para salir a Cuincho. Ah, claro, y nos quedamos a dormir aquí Sí. en las salas de Sí, edición. sí, sí, ¿Cómo sí, no? por supuesto. Entonces, mi pleno reconocimiento y mi agradecimiento de haberme aguantado tantos años como soy. ¿Y qué le dirías? ¿Qué le dirías a las nuevas generaciones que vienen a tu segundo hogar? Que van a dar la cara también, pues por todos los que en algún momento hemos estado aquí, porque son la nueva cara del sistema, los nuevos productores del sistema, los nuevos creativos del sistema. ¿Qué les dejo a las nuevas generaciones? Fíjate que hay algo muy importante. Me lo preguntó un alto directivo del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Recién. Me dice, ¿cómo le haces para tener ese control sobre lo que estás diciendo, sobre la información, para adquirir la verosimilitud en la información, para obtener la credibilidad de la gente? Y te reitero lo que te decía hace rato. Hay que leer mucho. Hay que estar enterados de todo. Porque eso te alimenta. Y los jóvenes hoy tienen que estar leyendo mucho y estar enterados de todo para que puedan platicarle a la gente a la que se dirigen. Con honestidad, con claridad, con todo lo que tiene que ver con eso que nos hace distintos a otros animales. Porque seguimos siendo unos animales, pero somos seres humanos. Y lo único que nos distingue es el habla y el pensamiento. Ay, Rafa, esperemos que todo eso lo escuchen estas nuevas generaciones y sigan adelante, que seas una escuela para todos ellos y que sepan que el periodismo se hace con honestidad y con ética profesional. Por supuesto que sí. Rafa, un placer haber platicado contigo, un placer ser tu amiga. Te agradezco todos estos años y sé que esto no termina, porque no te vas a deshacer tan fácil de todas las personas que te queremos. Por supuesto que van a estar siempre conmigo, siempre, siempre. Y yo te quiero agradecer también el que me hayas invitado a este programa. La fogata, nos faltaron los bombones y algunas otras cosillas por ahí, pero espero que lo vea mucha gente. Claro que sí, claro que sí. Y con pues saludamos también a muchísima gente que va a estar al pendiente aquí mismo en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Y bueno, a nombre de toda la producción también te agradezco que hayas aceptado la invitación. Muchísimas gracias, Rafa. Un abrazo. Un abrazo y a todos Un ustedes, abrazo. muchísimas gracias por acompañarnos y no se olviden que nos vemos en la próxima emisión de La Fogata. Oiga, una cosa antes. Había una frase en el informativo. Coma rico y sabroso, pero hoy como es de noche, cene rico y sabroso. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó